Keterubah iya ngelalu ke semua bala kitai ke datai pagi tu ya besembiang ba endur tu ba gerija kitai ditu. Ya puji Tuhan laban kitai bisi awak sekali baru ya deka muji nyembah Tuhan ba endur tu. Ya aku pechaya semua kitai ti datai datai enggau penuh pengarap. Amen. Ya. Nyadi kitai ka meda nama utai ke deka dikereja kitai manyai minggu ti deka datai. Nyadi tu audio Bible contest. Tu ngagai semua bala anak-anak children church kitai. Ku pechaya semua bala anak-anak udah diregister ya. Udah register bala ke bisi anak biak. Laban kitai meransang mayuh ngagai pengawa tu beguna laban sida iya bisi udah berengkah dikumbai dibosi iya nyadi hari Satu sampai hari Enam kemari sehari tu tadi ku nanya Cikgu Aziz sida iya lebih agi ngagai besampi. Nyadi sida deka ngabis ngena ba Bup Injil Mark au. Awakka semua bala anak-anak tu meransang bala anak-anak di ingatka bala apai indai awakka ngambi bagi nyangka bala anak aku selalu ingatka mon udah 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 macha udah anang sekali aja ku aku sampai dua tiga kali reti nya awakka iya nenak lebuh ditanya aku nanya iya sapa indai Jesus oh nemu iya Maria. Okey, awakka pengawa tu deka dipejadika tujuh hari bulan sepuluh ti deka datai ya. Nyadi jam iya kitai berengkah ari pukul semilan ya. Tu ukai betanding au minta ampun nyangka kita nadai nerima hadiah tang Tuhan ti meri kitai hadiah ya. Tang awakka kena meransang nanam benih leka jaku Tuhan ngagai semua bala anak-anak kitai ya. Kitai ka bala anak kitai betumbuh Ukai semina mansang besai gemuk segemuk tang mansang dalam pengidup rohani. Ya, nya utai ke deka juluk ati kitai. Okey, nya pengawa kitai ngagai semua bala anak-anak. Okey, gempuru besampi ba house group, eh gempuru besampi ba house group. Gempuru besampi malam hari tiga nyadi terus meransang bala terus ngenataika diri empu ngagai gempuru tu laban mayuh utai ke deka dikereja dalam pengawa besampi iya awakka semua bala raban kitai ulih ngambi bagi dalam pengawa besampi iya lalu gempuru ba house group kitai mega awakka semua bala ketuai-ketuai house group ketuai zone terus nyadika pemeransang ngagai semua bala raban ngambi bagi awakka bala house group nya Jaku kitai terus ngereja pengawa ti enggi kitai empu bagi ba siti-siti house group. Ya. Nyadi nya awak ke nya ukai nyadika baka rutin ba program gerija kitai tang awak ke iya kena kitai sama-sama belajar ngambi bagi ba tempat nya. Au. Nyadi siti mega utai ka sebut aku ditu iya nya pasal ba menyadi aku Joseph ti nyadika ketuai pelayanan ba MNE laban utai ke udah diperambu enti nitih lemai tu kitai deka berengkah prayer walk tang memandangka nyangka kitai siti aku nyebut nyangka persediaan kitai bedau entu nya laban kemari aku nyebut utai tu kitai ti beperang ya baka ngelui ari besampi malam hari tiga. Enti kitai bedau sedia, awak nyangka kitai deka nginsit iya ngagai maya ti deka dipadahka baru. Ngagai ketuai ketuai house group iya, iya ke nadai datai kemari ba meeting bala apai kitai nyangka nginsit iya ngagai maya ti deka dipadah baru. Au sampai kitai ka ulih ngereja iya besama. Okey, nya utai ke dikereja utai ke dikerandau kemari. Okey. Sekali baru ngelalu ke semua bala kitai nya pengawa ti deka nyadi utai ke deka dikereja kitai begulai. Nyadi enggau tu aku ngangkat ke semua kitai, kitai deka neruska gempuru kitai ya, kitai deka bediri indah kitai deka nyembah Tuhan begulai ba endur tu lalu aku pechaya Tuhan kitai bisi enggau kitai ditu. Amen. Leka jaku Tuhan madah Satu John bagi empat ayat empat B madah, Iya ti di dalam kitai, iya nya Jesus ti di dalam kitai, lebih besai ari semua kuasa ti bisi ba dunya. Indah ba serega, Tuhan kitai duduk. ngemata ke setiap iku anembiak Iya. Aku pechaya lebuh kuasa Tuhan, Roh Kudus Tuhan ba kitai, hadirat Tuhan ti ngemenuhka endur tu, nya nyadika mai mulia ngagai nama Tuhan. Haleluya! Apai, terima kasih. Tuhan, terima kasih ke pemanah Nuan. Pagi tu, kami bediri ba mua Tuhan lalu kami ngemaruhka diri empu laban kami bediri di dalam hadirat Tuhan. Kami datai dalam hadirat Tuhan, kekudusan Tuhan, mulia Tuhan ngemenuhka setiap pengidup kami. Indah ngemenuhka endur tu, ngemenuhka ruangan tu. Awakka di dalam semua nya Tuhan Jesus, kami ngasaika sukacita, kami ngasaika shalom datai ba setiap pengidup kami. Indah iya ti sakit Tuhan ngeraika kami, Tuhan ngangkatka kami dalam nama Jesus. Iya ti tusah pegumulan kami udah diambi Tuhan, udah dibuai Tuhan dalam nama Jesus. Berekatka kami Tuhan, setiap iku bala menyadi aku ti datai pagi tu. Awakka kami terus ngasaika pemanah Tuhan, ngasaika enjoy di dalam hadirat Tuhan. Lebuh kami nyembah Tuhan, muji Tuhan, indah kami meda utai ti badas, utai ti besai nya nyadi dalam setiap pengidup kami. Terima kasih Tuhan berekatka setiap iti pelayanan kami pagi tu, indah dalam kami nyembah Nuan, muji Nuan. Tuhan, dingaka leka jaku Nuan. Tuhan udah nyediaka pengidup kami. Tuhan udah nyediaka ati kami. Awakka ati kami baka ati, oh tanah ti ami, endur leka jaku benih idup lalu terus idup ba setiap pengidup kami. Nya ti ngasuh iya bebuah lebat indah seratus kali lipat dalam setiap pengidup kami. Terima kasih Apai berekat ke gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya. Awakka utai ti badas nya terus nyadi ba gempuru kami. Terima kasih Apai, awakka nama Tuhan dimulia, nama Tuhan dikemesaika, ditinggika belama-lama iya. Semina dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Selamat pagi. Amen. Padah ngagai orang sebelah, orang sepiak-sepiak kitai, Tuhan kitai manah. Amen. Tuhan kitai badas. Ya, Tuhan kitai penuh pengerindu. Ya. Taja pun mar dalam pengidup tang kitai belajar madah ke uh, Tuhan kitai manah. Ya. Tuhan kitai penuh pengerindu. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Pengagaku di dalam Tuhan jadi pengering bayaku ti lebih ngemesai ngemesai ke iya Laban Iya Tuhan patut disembah belama iya. Kami rindu, kami rindu muji Nuan Tuhan ngasaika pengasih Nuan belama iya. Kami ngangkat, kami ngangkat ke nama Nuan Tuhan, kami ngemesai ke Nuan, kami muji nama Nuan Yesus, Nuan Raja semua bangsa. Pengaga kami Tuhan, pengagaku di dalam Tuhan, di dalam Tuhan jadi pengering mai aku ti lebih ngemesai ngemesai ke iya laban iya laban iya Tuhan patut disembah belama iya kami rindu kami rindu muji muji nuan Tuhan ngasai ke pengasih nuan belama iya kami ngangkat kami ngangkat ke nama nuan Tuhan kami kami ngemesai ke nuan. jari kananku, Ku ngangkat jari kibaku, Ku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis ati. Ku rindu ke Tuhan Jesus ku, Tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku, Ku ngangkat jari kananku, Ku ngangkat jari kananku, Ku ngangkat jari kibaku, Ku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis ati. Oh, oh, ku rindu ke Tuhan Yesus ku, Tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Kami ngangkat jari kami Tuhan, Ku ngangkat jari kananku, Ku ngangkat jari kibaku, Ku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis ati. Kami rindu ke Nuan Tuhan, Ku rindu ke Tuhan Yesus ku, Tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Atiku amat gaga, atiku amat gaga, gaga enggau Nuan Yesus. Laban Nuan Tuhan, Laban Nuan selalu samaku. Atiku amat gaga, atiku amat gaga, gaga enggau Nuan Yesus. Laban Nuan panganku meruan. Kami ngangkat jari, Ku ngangkat jari kananku, Ku ngangkat jari kibaku, Ku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis ati. Kami rindu ke Nuan Tuhan, Ku rindu ke Tuhan Yesus ku, Tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Kami ngangkat jari kami nyembah, Ku ngangkat jari kananku, Ku ngangkat jari kibaku, Ku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis ati. Kami rindu ya Tuhan, Ku rindu ke Tuhan Yesus, Tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Haleluya Tuhan. Amin. Ku ngangkat jari kananku, Ku ngangkat jari kibaku, Ku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis ati. Amin. Ku rindu ke Tuhan Yesus, Tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Sekali lagi kita madah kami ngangkat jari. Ku ngangkat jari kananku, Ku ngangkat jari kibaku, Ku nyembah Nuan Tuhan enggau pengabis ati. Tu janji iman kami Tuhan. Ku rindu ke Tuhan Jesus, Tegal Iya rindu ke aku. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Ku nyembah Nuan Tuhan, Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Tu janji iman kami ya Tuhan. Ku nyembah Nuan Tuhan sepanjai umurku. Haleluya. Amin Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Tayak nama tekan di dalam penghidup kami. Ajar kami terus setia ngagai Nuan Tuhan. Awak sepanjang hidup kami, awak kami terus nyembah muji Nuan Tuhan. Terima kasih Jesus ke semua utai. Terima kasih ke pengerindu Nuan. Terima kasih ke ke penelap Nuan dalam hidup kami. Haleluya. Besai meh Nuan Tuhan. Besai Menuan Tuhan ti patut dipuji. Negeri Allah Taala ti mulia lantang semua dunya. Lantang semua dunya. Oh, besai firman Tuhan. Besai menuan Tuhan ti meri pemenang. Nulung kami ngelaban penusah kami nyembah Nuan. Kami nyembah Nuan. Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah Nuan bab hidup kami. Kami semina bepangai ba pengerindu Nuan. Nuan jadi Tuhan ba semua dunya enggau serega. Besai. Besai Menuan Tuhan ti patut dipuji. Negeri Allah Ta'ala, negeri Allah Ta'ala ti mulia lantang semua, lantang semua dunya. Besai Menuan Tuhan ti meri pemenang. Nulung kami ya Tuhan, nulung kami ngelaban penusah. Kami nyembah, kami nyembah. Tuhan kami ngangkat ke nama Tuhan. Kami meri terima kasih ke pemanah bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Tuhan kami ngangkat ke nama Nuan. Kami meri terima kasih ke pemanah Nuan bab hidup kami. Bepanggai ba Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Kami ngangkat, kami ngangkat ke nama Tuhan. Kami beri terima kasih ke pemanah Nuan bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Nuan. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya enggau serega. Nuan aja ti Tuhan ba semua dunya. Enggau serga Nuan aja ti Tuhan Nuan aja ti Tuhan Ba semua dunya enggau serga Nuan aja ti Tuhan Nuan aja ti Tuhan Ba semua dunya enggau serga. Kita sembah Tuhan. Oh, nyembah. Kita nyembah ya. Oh, haleluya. Jesus, terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami bersyukur ya Tuhan. Oh, haleluya. Oh, terima kasih ya Tuhan atas atas rahmatmu, atas jagamu dalam kami ya Tuhan. Oh, Tuhan, Tuhan di mana? Tuhan, Tuhan di nelap. Tuhan, Tuhan di berkuasa. Kami nyembah Tuhan, Tuhan. Oh, raba ra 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 ra. Oh, raba ka ra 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 bo. Oh, Jesus. Oh, mari sembah. Oh, ngangkat suara kita ya Tuhan. Oh, Lord. Terima kasih ya Tuhan. Nuan aja Tuhan. Nuan aja Jesus dalam kami ya Tuhan. Oh, tak jauh tak tinggi. Kami berterima kasih. Ngagai Nuan Tuhan Raja, ngagai Nuan Raja. Kami ya Tuhan. Oh Lord. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Oh Jesus, amin. Kami ngangkat hati kami. Kami ngangkat jiwa kami. Ngagai Nuan Tuhan. Oh Yesus, amin. Jesus Kristus. Haleluya. Oh, ku angkat hatiku. Ku medak pengudus nuan. Lebuhku nyembah. Ku muji nuan, ku ngasai nuan, bisi enggau kami ditu. Ku angkat hatiku, ku medak pengudus nuan. Lebuhku nyembah, ku puji nuan, ku ngasai nuan, bisi enggau kami ditu. Haleluya. Lebuhku nyembah nuan, roh nuan bekerja, roh nuan bekerja. Lebuh kami nyembah, lebuhku nyembah nuan, nuan diangkat serta dipuji. Ku angkat hatiku, ku medak pengudus nuan. ngasai nuan bisi enggau kami ditu. Ku angkat atiku. Ku madah pengudus nuan. Lebuh ku nyembah, ku muji nuan, ku ngasai nuan bisi enggau kami ditu. Ku angkat atiku. Ku madah pengudus nuan. Lebuh kami nyembah, lebuh ku nyembah, ku muji nuan, ku ngasai nuan bisi enggau kami ditu. Ku ngasai nuan bisi enggau kami ditu. Kami ngasai nuan Tuhan, ku ngasai nuan bisi enggau kami ditu. Haleluya. Nang amat Tuhan. Lebuh kami muji Tuhan. Lebuh kami nyembah Tuhan. Lebuh kami datai semak ngagai Tuhan. Kami ngasaikan Tuhan bisi ngau kami ditu. Tuhan bisi bekerja ba ati kami. Tuhan bisi di tengah-tengah kami. Tuhan bisi Tuhan ngerja pengawa ti besai ngelui gi ari ti dirunding kami. Amen. Tuhan Tuhan bisi di tengah kami. Yes, Lord. Hadirat Tuhan menuh ke kami. Oh urapan Roh Kudus Tuhan, oh mengurapi genap ikut kami pagi itu. Yes, Lord. Tuhan kami ngelaluka penatai Roh Kudus bertengah kami. Lebuh kami nyembah Tuhan. Lebuh kami muji Tuhan. Lebuh kami ngenjuk piring pemerik kami agi Tuhan. Tuhan terima kasih. Bekerja pagi itu. Oh bekerja dengan semua pengawal ti kerja kami. Laka pengawal pagi itu yang ngerindu kati Allah Ta'ala. Oh nyenang kati Tuhan. Lalu penghidup kami tidak baik kami semak lagi Tuhannya. Jadi piring ti hidup bebergut lalu ngelantang ke Tuhan. Jesus. Haleluya. Dalam kita nyembah Tuhan. Kita deka ngenjuk piring pemeri kita. Ngenjuk piring persembahan persepuluhan kita. Ngenjuk piring terima kasih ngagai Allah Ta'ala pagi itu. Haleluya. Jariku diangkat, mulut aku muji, hati beri terima kasih. Aku muji Tuhan. Jariku diangkat, jariku diangkat, mulut kami muji, mulut aku muji, hati beri terima kasih. Aku muji Tuhan, aku muji Tuhan, aku muji Tuhan, aku muji Tuhan. Hati penuh pengrindu, aku muji Tuhan. Jariku diangkat, jariku diangkat, mulut kami muji Tuhan, Tuhan, mulut aku muji, hati beri terima kasih. Aku muji Tuhan, aku muji Tuhan, aku muji Tuhan, aku muji Tuhan. Hati penuh pengerindu Aku muji Tuhan Sekali lagi jariku diangkat Jariku diangkat Mulut aku muji Hati beri terima kasih Aku muji Tuhan. Haleluya. Aram kita ngangkat ke jari kita ngagai Tuhan. Apai kami di serega. Terima kasih ngagai semua jari ti meri pemeri ti ngenjuk piring pemeri pagi tu. Kami besampi semua utai ke dikereja jari, semua utai ke diberi jari kami lebuh kami ngangkat ke jari ngagai Allah Taala. Tuhan memberkati segenap pengidup kami. Berkat semua pemeri tu Tuhan nyadi piring ti bebau rengut, ngerindu sereta ngelantang ke ati Nuan, kena ngerembai sereta ngelekai ke perintah Nuan. Lalu Tuhan, Nuan deka bekereja lebih agi ari utai ti diberi kami. Lebih mayuh agi utai-utai ti diserahka kami ngagai Nuan pagi tu. Jesus terima kasih. Puji ke nama Nuan. Terima kasih Allah Taala. Mulia ke nama Nuan. Berkat oh semua pengawa ti dikereja kami kena mulia ke nama Nuan. Nuan madah kami diberkat di umai kami. Kami diberkat di kebun kami. Kami diberkat ba tempat kerja kami. Kami diberkat ba pelayanan kami. Kami diberkat ba ruang bilik kami. Lebuh kami nemu bebasa ke Allah Taala. Semua utai ti dipechaya ke Tuhan ngagai pengidup kami. Terima kasih Tuhan nengah utai ti mit tu nuan bekerja ngelui gi lalu besai gi lalu oh Tuhan luar biasa gi. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi semua nyebut. Amen. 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 Okey, terima kasih kita tahu duduk. Haleluya. Terima kasih. Haleluya. Lalu enggau tu kitai ngelaluka semua bala children church, anak-anak mit kitai, enggau semua anak mit ke bisi pagi tu baik magang ngagai Tuhan. Amen. Haleluya. Okey, tu kitai bisi anak mit baik aja ke mua, apai indai baik sida sekali datai ke mua tu. Haleluya. Kitai besampi ke sida iya. Oh. Haleluya. Amen. Dah datai semak anak kita ge. Haleluya. Amen. Ngalau bala pengajar sida ya. Ni bala apai, bala indai. Ya, baik anak kita pegai sida ya. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Aram kita ngangkat ke jari kita ngagai bala anak kita. Apa ya, oh yes God. Jesus terima kasih. Apai kami di serega kami besampi nyerah ke semua bala anak kami ke pagi tu datai ngagai rumah sembiang nuan. Kami besampi nengah anak kami tu mayuh utai ti enda kala dipeda kami nyadi Tuhan deka dikereja nuan. Kami rindu meda sida iya datai ngelala nuan ari mit Tuhan sampai ke sida besai tuai, sampai ke sida amat-amat ngelala sapa Jesus nya ba pengidup nuan. Pagi tu nengah anak kami tu, nengah pengajar ti ngajar sida iya, nengah apai indai sida iya, sida deka mengalami pertemuan peribadi ngagai nuan Tuhan enggau nuan. Kami ngasaika Tuhan anak-anak tu perintah serega. Gambaran perintah Allah Taala datai ke dunya tu baka anak mit tu enda malu. Oh Tuhan nyerahka pengidup ngagai nuan. Jesus terima kasih. Berkat ke bala pengajar sida ti ngajar pagi tu. Berkat enggau penemu dalam ti datai ari nuan enggau pengerindu ti diiri ke nuan. Berkat semua bala apai indai tu mega Tuhan. Oh iri sida enggau penemu. Lak ke sida iya Tuhan membentuk anak tu ari mit sida iya udah ngelala nuan. Jesus terima kasih. Roh Allah Taala ti idup nurun atas semua bala anak mit, bala apai indai, bala pengajar sida iya. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi semua nyebut. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya. Terima kasih bala pengajar, apai indai ti udah mai anak kita datai ke mua tu pagi tu. Haleluya. Okey, ti bisi pagi tu orang ke terubah iya datai ba gereja kitai. Tak ari jauh kita minta sida berdiri pagi tu bisi. Okey, berdiri madai ah si nak nak sing bagi kita sida sebilik mesti datai. Okey, tempat jari bagi sida ya. Ya, orang sepiak-sepiak tau betabi jari bekelala bala kitai. Lalu pagi tu mega kitai kau ati ti gaga lalu ke senior pastor kitai Pastor Graman mai kita ngari jaku Tuhan. Jadi pagi tu mega kita deka tepi jari ti madu inggar pagi tu amen. Ya, haleluya. Mulia ke nama Tuhan. Ngau tu lalu ke nuan pastor. Amen. Terima kasih Pastor Philip. Amen. Haleluya. Padang ngurus pihak Tuhan kita badas. Belama-lamaya. Amen. Belama-lamaya Tuhan kita nama. Badas, badas bayak ya ba, ba rumah gereja, bayak ya ba rumah kita deden, bayak ya ba dol kita bekerja. Tuhan sentiasa pemadas Tuhan sentiasa ngau kita. Amen. Aku baru datai ari uh, Sabah. Ya, pi lama ti kudah lalu uh, nantu lain uh, suara tu. Okay. ya, lalu uh, nama te kedepedak Tema ke diberi aku ngelama tu bejaku ke pasal dani. Padang harus pia dani. Okay, uh, berapa minggu kita belum mati ke leka jaku tu. Okay, nama erti leka jaku dani? Nama erti utai ti nama erti dani? Wake up, Ahmad. Okay, nama erti wake up? Nak tinduk, okay? Kita nak tinduk, kita nak slumber, kita nak ngantuk. Okay, tang kita mengkang dani. Jaku pasal orang ke dani, ya orangnya orangnya alert. Aram kita maca yang baru. Okay, bab bab berapa? Bab bab Rom. Okay, um, Rom 13 ayat 11 ngagai 12 tau. Ya. Rom 13 tungkah ku dia 14 ya. Okey, nari ngacau. Okey, Rom 13. Okey, Rom 13 aram kita macanya. Bah, satu, dua, tiga. Kita ndak tahu bisa orang dia. Okey, macam ngau aku au. Nama-nama translation gig kita. Okey, baca serta. Satu, dua, tiga. Kita ndak tahu ndak ngerja tu. Laban kita nemu jam maya udah datai nol kita patut dani tinduk. Laban timpuh nol kita deka dilepas dia tu nyau semak. Semak agi ari maya kita terubah arap. Malam nyau enda panjai lalu hari nyau siang. Awak ke kitai badu agi ngereja utai ti enggi pemetang lalu mai senyata kena ngelaban dalam penampak. 13. Awak ke kitai ngatur diri enggau manah baka orang ti diau dalam penampak lebuh hari siang. Anang ngereja main ti jai, anang pemabuh, anang ngereja utai ti kamah tauka ngereja utai ti jai. Enda tau belaya tauka kepapas. Ayat ke-14, Tang pegai Tuhan Jesus baka senjata lalu badu agi nitihka gaya pengidup mensia ti bedosa ari asal. Perati ke leka jaku dia, tang pegai bisi enggi kedua iya, tang rasukka Jesus Kristus. Ba English nyebut rasuk ya, put on. Ya, put on. Okay, Jesus ba kitai. Rasukka Jesus nya ba pengidup kitai. Tadi aku baru nyebut aku baru atai ari Sabah. Okay, uh, utai ti balat bana manah nyadi ya uh, ba bulan tu munyi ku aku ke disebut ku minggu siti nya ke ba minggu-minggu nya kemari. Okay, indah bekau ba maya Philip Mentofa. Okay, ba maya Philip Mentofa ti nyadi, nama utai ke dipeda maya nya, utai ke dipeda tu mah baka ke um, dikumbai aku baka tu mah musim ngetau. Ya, baka revival nyadi. Nama kebuah aku nyebut nya? Kebuah aku nyebut nya, malam keterubah ya panas hari panas, panas balat panas. Okey, sampai eh, boboi madah, angka nama mua di mirah amai. Okey, mata panas mancal ngagai mua aku. Balat panas amai. Okey, tang nama utai ke dipeda aku? Utai ke dipeda aku orang datai udah tumu datai pukul 3.30 udah datai, pukul 3 udah datai. Pukul apa kita datai? Pukul 3. Okey, pukul 3 datai. Orang deka duduk ba endur ti best, ya, mua dia. Tang hari panas sida yang ngins, nak nak nginsiat. Hari siti. Hari siti Ujan bangat amat, bangat bangat bangat. Maya aku besampi, aku meda ujan bangat, wow, pukul 4.30 aku besampi. Orang udah beratur, orang udah duduk bakal malam keterubahnya. Tang orang duduk dia, ujan bangat, nakap pemangat-mangat ujannya. Sidak yang nak terkinsiat. Nak nginsiat sidak ya nyedia ke diri ngau payung, nyedia ke diri ngau baju ujan. Tang sidak yang nak terkinsiat. Nama utai kepada aku ditu. Bayaknya ujan, eh, bayaknya mata panas, panas. Bayaknya hujan, ya, bayaknya panas, bayaknya hujan. Orang awas datai ke ngagai Tuhan. Bak maya otakol malam kedua. Ma, hujan udah bangat. Pa, uh, padang nyubaka orang ke payak bumai. Okay. Lutang lebuh sidak ya kemua sidak ya nadai peduli niti nenga lucaknya. Nama daripada aku ditu, ya andang amat sidak ya datai maya hotel keduguna bayaknya sakit, bayak kenya berdaun Tuhan, bayak terima Tuhan andang amat. Tang kunci ya sidak ya awas dekat bertemu ngau Jesus. Amin. So nama daripada aku ditu. Tu ianya musim revival nyadi bak menua kita. Bak maya tik sama. Bak maya tik sama. Okay, kebetulan baki aku tik ngau ke di Sabah ngau orang ba bak Semenanjung nama menuanya Setiawan. Okey, set, bak, bak Setiawan. Okey, no sidak berkumpul. Nama pengawal sidak bak Setiawan sidak yang ngingat ke revival tik nyadi lebuh maya Junsung datai, Junsung ti muka ti numbuh ke gereja Methodist. Lalu berkenyak megak di Sibu. Okey, bak Setiawan sidak yang ngingat ke revival. Nama pengawal sidak ya ngemai anak sulung, orang artinya orang ti orang asal, orang asli nyepu sofa. Okey, sofa. Lalu sidak ia declare revival dekat datai baru. Sabah tu tadi. Ya, di Sabah tu tadi. Ingat topik kedebaik kutu Dani. Okey. Nama arti cukup Dani artinya kita nemu nama utai ti nyadi. Nama arti ya tinua. Artinya you are ignorance. Nuan nak nemu utai taja utai nya nyadi. Selamba. Tang kita dekat Dani. So nama utai ti nyadi di Sabah. Utai ti nyadi di Sabah utai ti luar biasa. Ya. Tuhan bernubuat. Yes, nang amat tok mah musim ngetau. Tengelui agi arinya. Berjakuk ke pasal Tuhan ngangau ke anaknya. Berjakuk ke pasal anaknya bergempung. Berjakuk ke pasal urgency. Kita ngau ngau urgent, ngau jampat dekat jampat. Bakal orang tik ngetau, maya ngetau nama tik tik nyadi. Nombor satu, nanti kita nak ngetau mayanya, padinya dekat mati semula jadi, nah ya. Nombor dua, maya kita ngetaunya nama tik tik nyadi. Maya tik ngetaunya bisik megak pipit, burung, cet, nama ndak jelu buas, jelu jelu babas dekat datai megak dekat makai utai tik mansaunya. Dengar dalam ati mensia ti udah terbuka. Mayuh macam utai dekat ngawal ya. Mayuh macam utai indah kuasa pemetang. Dengar utai tu, dengar mana-mana. Kuasa pemetang ia nemu. Indah ba Sabah maya nya, tinga. Sida iya bisi World Global Gathering enggau orang nyin ba Sabah. Ba siti temple ti chukup bala besai. Ya, ba penampang. Saya madah, wow. Orang tu mega bisi World Global Gathering. Reti nya orang ari menua-menua bukai datai. Sida mega nemu kuasa pemetang. Ya. Lalu naka orang ke nitihka sida iya, iya nya orang ti ulih tangkap sida iya mega dah. Tang bejaku ngagai kitai. Kitai ti udah ngerasukka Jesus. Kitai ti udah nerima Jesus Kristus. Amin. Enda ga leka jaku ba ayat ke 14 nama ayat ke 14 tadi kitai nama? Ngerasuk. Okey, kitai ti udah ngerasuk. Kitai ti udah bisi Jesus. Ya. Kitai tu udah bisi Jesus. Kitai tu mesti dani, anang selamba, anang tinduk. Kitai meda nama utai ti nyadi lalu nyerahka pengidup diri empu dikena Allah Taala. Dikena sapa? Dikena Allah Taala. Amen. So nama kebuah dah? Kebuah iya awakka maya tu, musim tu Utai ti besai nyadi lalu kitai enda ketinggalan. Padang ku sepiak kitai enda ketinggalan. Ba minggu nyin ila, mini meh ya, bulan Oktober kan, ba uh, sub, ba Miri mega bisi gathering. Miri. Nama ba Miri uh, dikumbai tribal gathering. Ya, berapa hari bulan? 5 6 7 bulan bulan Oktober. Okey. Nama utai ke dikereja sida di Miri? Ngingatka revival ti nyadi ba Bekelalan, eh, ba Bario. Okey. Ngingatka revival nyadi ba Bario. Enda nyalah-menyalah baka digging the well of revival. Reti jaku nya, Ya, ukai semina ngingat aja baka dikereja ba Sitiawan. Iya nya awak ke kitai menggali, awak ke kitai muka baru. Ai dikumbai uh, uh, revival nyadi ba maya tu. Ya, lebuh kita meda utai ti nyadi ba dunya. Ba dunya kitai, okey, nama utai ti nyadi ya Dinga tu ti dikumbai sida iya abad. Abad AI. Nama utai ke dikumbai orang AI? Ukai Anwar Ibrahim ukai. Okey. Nama ku dikumbai AI deh? Artificial Intelligence. Ya, erti leka jaku nya, semua-mua utai ulih diambi kitai ba at the click of your finger. Semua utai ke ulih ditemu kitai ba tu aja. Indah sermon, indah preaching kitai. Enti kita ka eh, preaching ti best, te klik aja nya. No, but dinga bahaya ya. Bahaya iya enti nuan tak ngupi nya aja, nadai Roh Kudus dia, iya enda ngenataika, enda negu ati nuan. Iya semina negu pala dikumbai orang knowledge, knowledge aja. Nya buah penemu aja. Tang nama reti Kristian ba kitai? Kaul ti idup enggau Tuhan ti ke idup. Amin. So, jimat-jimat enggau AI. Ok, aku nemu semua bala ditu bela nemu utai ku aku lebih agi kita ti nembiak. Nyangka ketuai angka lubah mimit. Ok, tang abat ti ke biak, kitai ke biak. Sehari nya lebuh kami bejaku, bala ketuai bejaku, bekeni ke kitai, kitai Kristian menangani AI tu. Laban mayuh endal bisi kedua iya pastor ti malas. Klik aja utai ke deka di preaching sida iya. Pansut magang utai nya dah. Okay, good, bisi point. Point tu, point nya, point nya. Very bisi. But, mai pengidup atau ke mina buah runding aja. Nama reti utai ku aku, kitai mesti balance iya. Parah enggau sepiak balance. Tu beguna, ukai ku nak ngasuh. Okay, manah kena kita ngiga ngiga utai kena ditemu kitai. Tang baik nya dalam sampi. Awak ke bisi igi isi leka ya. Idup ya. Amen. Nemu tu aku tiga iti empat igi utai disebut kedua. Bisi igi, bisi leka ya, bisi isi ya, bisi pengidup ya. Laban sapa ti mai pengemeri pengidup? Roh Kudus Tuhan. Sapa ti meri pengidup? Roh Kudus Tuhan. No, bejaku pasal pengka dani. Okey, kitai abis ba um, nombor berapa? Nombor tiga. Okey, kitai abis ba nombor tiga. Dia tu ngagai nombor empat. Okey, lebuh kitai, lebuh kitai nama, lebuh kitai dani. Kitai deka bejalai. Nama ti baik kitai lebuh maya kitai nya bejalai dah. Okey, bejalai bejalai dalam penampak ya. Bejalai dalam revelation ti diberi ya ngagai kitai. Bisa orang dengar aku? Bejalai dalam nama? Bejalai dalam revelation ya ti diberi ngagai kitai. Okay, thank you. Okay, bejalai dalam wahyu ya. Laban cukup berguna lebuh kita berjalai dalam wahyu kita itu. Amat nah. Laban nyak nu nyadi ke nilai kita. Jakuk pada ngore nyadi ke nama? Nyadi ke nilai. Nama arti jakuk nilai dah. Sebedau ku nerang ke jaku nilai, dinga nama kebuah leka jaku Tuhan nyebut tai munyi tu. Tukuh pendiau kitai begantung ba utai ti di temu kitai. Erti leka jaku ti sebut ba bup um, uh, proverb uh, jaku dalam nya bab ti keempat iya nya iya nya kitai enda ngereja utai ti ngelui beyond ngelui nama utai ti ditemu kitai. You will never do things that is beyond what you know. Ya, kitai nak ngereja utai ngelui agi ari utai ti ditemu kitai. Tang lebuh maya kita berjalai dalam Tuhan. Ingat Jesus sudah dirasuk ke kita, sebutlah ke jaku rasuk. Artinya kita lebuh kita berjalai, kita ti pemai hadirat Tuhan. Kita ti pemai mulia Tuhan. Kita ti ngemai Jesus Kristus. Amen. You are the carrier of His presence. You are the carrier of His glory. You are the carrier of the King of Kings and the Lord of Lords. Siapa namanya? Jesus. Kita itu ti pemainnya. Amen. So lebuh kita nemu derempu ngemai Jesus Kristus. Ingat leka jaku tersebut ku tadi ni nyadi ke nilai penghidup kita. Lebuh kita nemu, kita ngemai Jesus Kristus. Bekeni ke cara kita present ngemai Jesus Kristus. Awak ke penghidup kita itu jadi message. Nemu jaku message? Pesan. Ya. Pesan. Ti nunjuk ke kita itu ngemai mulia ya. Ti nunjuk ke kita itu ngemai Allah Ta'ala, ngemai Jesus Kristus. Ti nunjuk ke kita itu mai pemenang di dalam Tuhan. Amen. So cukup berguna berjalai dalam nilai ti nemu Jesus Kristus nyadi ke baju nyak ti ngasuh nuan kini kini nuan berjalai kini kini nuan nyingkang nualnya deka diklaim dempu Tuhan. Amin. Nak nyak disebut Tuhan ngagai Moses kan? Ya, kini-kini nuan berjalai. Tanahnya, menuanya dekat dempu nuan. Bisa dengar aku? Yes. Yes. Ya. Lalu dia tanduk dia baru ngau Joshua. Dia tanduk ya. Dia tanduk Tuhan ngagai Joshua. Kan Tuhan bejanji nengah Abraham, Isaac enggau Jacob bempu menua nama? Menua Kanan, Kanan. Betul enda? Ya. Tang orang ti ngemai ngagai menua Kanan, Joshua. Laban jaku Tuhan madah, seduai Caleb bisi they have one kind of spirit. Sida iya bisi roh ti nyelai agi ari roh orang bukai. Nama roh nya? Roh Allah Taala. Amen. Laban ko Joshua madah, enti Tuhan udah besemaya ke kitai ngempu nya, tentu nya enggi kitai. Seduai iya bisi roh Allah Taala ti meri pemenang. So menyadi dalam Tuhan, dini-dini kita bejalai. Baik nya bejalai ba upis, baik nya bejalai ba kebun, baik nya bejalai ba supermarket, baik nya bejalai dini-dini. Okay? Ingat, nuan bisi message ti dibai nuan. Sebut leka jaku, Aku bisi message. Sebut leka jaku, Aku bisi message. Nama reti jaku message tadi? Pesan. Pesan. Aku bisi pesan. Okey. Kan satu Korin madah kitai tu nyadika surat ya, ya. Amat enda? Surat ukai ditulis ba dawat enggau dawat, ukai ditulis ba ba batu atas batu tang ba ati mensia. Nah, lebuh nuan bejalai nilai ti dipegai nuan bejaku pasal I have a message to bring to the world. Amen. I have a message to bring to my colleague. Nya ti disebut aku nuan meri pangka dini-dini nuan pegi. Nuan mempengaruhi ukai dipengaruhi. Ya. Ingat nya jaku lawat aku kena ku nerang ke nya enggau dalam. Nuan mempengaruhi ukai dipengaruhi. Laban ti nuan dipengaruhi oleh dunia, Tusah pengidup kitai nya ti disebut aku enti dikesema ke baka garam. Garam nya nyunak masin agi nyau tabal tang leka jaku Tuhan madah ukai semina tabal aja tang garam nya deka diindik orang. Nama reti diindik deka dikejaku ke orang. Kristian ka? Nama kebuah Kristian baka nya dah? Ha? Deka deka jaku. Tang enggau bisi bida ga kitai nyebut term senya kan. Okay, lebuh kitai tegas laban ketegal kebenaran endang amat. Okay, bisi mega orang nyebut po tegas mah orang Kristian nya lah. Tegas mah orang nya. Endang amat kitai menegakkan kebenaran. Amen. Ya. So nama agi utai ke dipeda kitai dia? Utai ke dipeda kitai, kitai deka meri pangka ti besai. Penampak nya tauka nyadi ke tengau kitai lebuh maya kitai bejalai. Penampak jaku pasal kebenaran. Okay. Lebuh kitai bejalai, kitai mega bisi tuju. Kitai ukai bejalai enggau nadai tuju. Padang terus pia, ukai bejalai enggau nadai tuju. Tu terkumbai aku life with purpose. Pengidup ti bisi tuju. Pengidup orang dunya indah bisi ngegi orang Kristian kedua iya baka tu aja. Diadaka, besekula, bekereja, bebini, bisi rumah, pulai ke rumah, ngagai endur kereja, pulai ke rumah, endur kereja, chukup. Udah nya kubul. Ya. So, tang utai ke ka aku, utai ke diajar aku pagi tu, no. Tuhan ngajar kita ngeluai agi ari nya. Ya. Nama-nama utai ke beri Tuhan ngagai kita nya nyadi ke platform. Sebut ke jaku platform. Nama jaku platform? Nul. Nyadi ke nul. Dasar. Dikena kitai madah ke pemanah Tuhan. Amen. Amen. Tuhan ngengkah nuan ba endur kereja nya. Awak ke nuan nyadi ke penampak ba endur nya. Bisi orang ninga aku? Enda semua mega kitai semua ba mimbar atau magang. Enda. Nang amat. Tang semua kitai diasuh Tuhan madah ke pasal pemanah iya ngagai orang bukai. Ingat, tu mah musim kitai ngetau. Ya. Enda milih-milih dini endur kitai. Amen. Baik nya ba sekula, baik nya ba universiti, baik nya endur bekereja, baik nya suri rumah tangga. Tuhan ngena tiap iku kitai. Ya. So, tu dikumbai aku life with purpose, pengidup ti bisi tuju. Lalu enda bejalai ngerembang, padah ngurus pia, enda bejalai ngerembang. Nama reti jaku ngerembang? Ya, enda bejalai neresak ngapa. Ya. Enda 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 bejalai neresak ngapa. Ngerembang, nadai utai dipeda, no babas aja. Babas aja dipeda. Tang kitai nemu nama tuju pengidup kitai. Udah nya enda bejalai betegama. Nama reti jaku betegama enggau ngerembang? Bisi bisi bida. Betegama reti nya bejalai dalam petang. Enda nemu utai. Nama utai ke disingkang. Tang Tuhan meri kitai penemu. Padang urus pia, Tuhan meri kitai penemu. Tu pulai ngagai puin aku ke nombor lima. Kitai bejalai bisi tuju. Padang urus pia, bisi tuju. Ya. Pengidup kitai bisi tuju dalam Tuhan. Kitai diada ke ba dunya tu ukai kebetulan. Padang urus pia, ukai kebetulan. Ya. Indai apai kitai begulai lalu pansut kitai. No. Ukai baka nya. Dinga tu, Tuhan ngadaka kitai laban Iya bisi tuju ba pengidup nuan. Enti nuan nemu diri empu bisi tuju dalam Tuhan, dia nuan deka ngintu pengidup, deka ngena pengidup nya. Mengkang deka ngemuliaka nama Allah Taala. Amin. Amin. Haleluya. Ya, pengidup ti bisi utai diselinting, pengidup ti enda limpang ke kiba tauka ke kanan. Amen. Pengidup ti enda limpang kiba, pengidup ti enda limpang ke kanan. Tang pengidup ti mengkang tuju iya mengkang deka ngemuliaka nama Allah Taala. Sampi aku, awakka pengidup kitai pengidup ti mengkang deka ngemuliaka nama Allah Taala. Amin. Bisi udah ninga aku? Yes. Nama pengidup kitai? Mengkang deka ngemulia ke nama Allah Taala. Reti jaku nya, nya kebuah enti kitai nemu isi leka jaku tu, tu ti ke nyadi ba kitai. Nama-nama pengawa ti dikereja kitai, kitai enda ngereja nya ke mensia, tang kitai ngereja nya ke Allah Taala. So jaku Tuhan madah, semua pengawa ti dikereja kitai ke Allah Taala enda pulai ke pengerugi kitai. Reti jaku nya enti enda pulai ke pengerugi, pulai ke nama dah? Pulai ke penguntung kitai. Dinga leka jaku Tuhan madah, Reta ba dunya tu, iya ulih lenyau empa api, iya ulih lenyau empa dichuri ulih penchuri, iya udah lenyau baka nya aja. Tang reta ti di di kereja kitai ka Allah Taala dini endur iya? Iya di serega. Amen. Lalu satu hari ila kitai deka nerima upah iya. Bisi orang ninga aku? Ingat berapa iti bup nyamai nya udah dipadah. Kan? Bup satu iya nya nama? Pengidup. Bup kedua nya nama? Bup pengawa kitai. Awak ke kitai mengkang pengawa kitai nya mengkang nyadika piring ti bau be, bebau rengut, a sweet aroma ngagai Tuhan. Ya, awak ke pengawa kitai nya pengawa ti ngemulia, ngemai bau ti badas ngagai Allah Taala. Amin. Wow, lebuh maya ba Philip Menupa bejaku pasal pengawa badas. Aku meda bala nembiak. Puji Tuhan. Maya hari ujan, sida iya bangkut ke nama tu nya? Uh, plywood. Dengkah ba dengkah ba uh, Ba padang. Ukai luchak. Kasut sida iya istimewa. Aku mega diampit ke orang. Okay. Sapa meda kasut pastor sigi istimewa meh. Okay. Engkau orang tu sampai kitu. Okay. Kasut ngambi ke nak masuk luchak. Ai, okay. Ya. Lalu wow aku meda bala nembiak. Bekerja keras sida ngema ita berat-berat nya pai iku ngadu ke utai nya dia. Ni ke ngemai orang di kita nemu berapa iku orang datai. Nyuka 30 iku, 30 ribu iku. 20 lebih ribu. Bekeni ke ngintu ngintu orang mayuh nya. Ya, ba tanah, ba padang ruchah. Aku beselut ngagai generasi baru ti rindu ke Tuhan. Tuhan sida iya bisi pengering, sida iya ngena pengering enggau enggau betul. Amen. Wow. Apatah lagi duit ringgit ti dikena sida iya. Aku di di uh, munyi kurang difahamkan dipadah ke sida iya bisi 500 iku bala ari Kuala Lumpur datai volunteer mantu. Ya, bantu. Nama kebuah mela Tuhan ngereja pengawa badas. Nemu nama semua semua pengawa ti kereja ke Tuhan ukai pulai ke pengerugi sida iya. Enti sida iya meda derempu nombor satu lelak amat, nombor dua duit ringgit amat, endur diau mega ya ukai nya nyamai endur diau transport ditu. Okey. Tang dalam semua utai nya sida iya nyebut kitai ngereja pengawa ke Tuhan ukai ke mensia. Ulih kitai meda nilai ti mensia nya? Enti kitai megai meda nilai ti mensia nya, dinga tu. Dinga kitai enda mut-mut ngereja pengawa laban nemu pengidup tu bisi tuju. Tuju iya ngemuliaka nama Allah Taala. Amin. Jesus ba John 4 ayat ke-32. Sebut ke jaku John 4 ayat 32. Nama tuju pengidup Jesus ku iya madah. Tuju pengidup Jesus ngereja pengawa Apai. Ko Jesus bejaku enggau sida, Pemakai aku nya ngereja peneka Iya ke ngirumka aku, lalu nembuka pengawa Iya. Si perati leka jaku Jesus ditu. Ya, sebut leka jaku John 4 ayat berapa? Ayat ke-34. Okey, ayat ke-34 nyebut nama Pemakai aku, ko Jesus. Nama pemakai iya? Aku nanya baru, nama pemakai Jesus? Ya, maya nya bala murid iya ya benung begiga ke pemakai, pulai ngiga pemakai lalu ka mai Jesus, lalu ku iya madah, pemakai aku. Orang nya madah, kati udah makai Jesus, dini iya bulih pemakai? Tang utai ke disebut Tuhan Jesus, jaku ke pasal tuju pengidup iya. Pemakai aku nya ngereja peneka iya ke ngirumka aku. Nama pemakai kitai? Baka ke disebut Tuhan Jesus, satu, dua, tiga. Ngereja pengawa. Okay. Pengawa iya ke dipadahka Allah Taala ngagai kitai. Ngereja pengawa iya ke udah diterangka iya ngagai kitai. Lalu nya ti ngasuh pengidup kitai bisi tuju. Amin. Bisa udah ninga? Yes. Puin ke penudi anda, puin ke enam. Okay. Okay. Ila kita nerus ke ke baruh lagi. Puin ke enam. Lebuh kita dani dalam Tuhan, kita mega bisi kebuah kita hidup. Sebut ke jaku bisi kebuah kita hidup. Ya. Aku rindu bisi leka jaku ti badas ti munyi tu. Dinga. Pengidup. Bekeni kitai nyukat pengidup? Kitai nyukat pengidup ukai enggau pemanjai umur kitai. Tang kitai nyukat pengidup enggau berapa kitai nguna pengidup kitai nya. Nemu tu aku ditu? How do we use our life? Even though you are 100 years old but you waste your life also nothing what? Just like that old man 100 years old also nothing what? Okay, aku nak refer ke siapa-siapa tau. Okay. ya. Nemu tu aku? Ya. Tang dinga utai tu. Tang kita dekat ngena. Pemanyai penghidup kita, sekumbang kita hidup, nyak kebuah Paul nyebut tu. Aku hidup. Baik aku aku hidup, aku untung. Baik aku mati, aku mega untung. Nama kebuah yang hidup yang, yang untung. Lebuh yang hidup, yang mega ngena ruang ngau peluang maya yang hidupnya kena ya ngelawa nego ngubah penghidup bangsa. Amin. Dikena ya ngemai mulia ke nama Allah Taala. Sekumbangnya hidup yang nak peluang ngau ruangnya yang nak masau penghidup diri ngau utai ti ba dunya tu tang iya ngena penghidup nya ngau penuh pemeri nya ngau penuh talenta nya ngau penuh duit ringgit nya ngau penuh. Amin. Lalu ia lebuh ia datai ba garis kepenaman. Tuhan nyebut well done my good and faithful servant. Manah amat anak ti dikerindu ka aku. Ya. Manah amat. Ba Isaiah 43 ayat ke-21. Sebut ke jaku Isaiah 43 ayat ke-21. Okay. Kita ada tempat dia kena muji Tuhan. Yang tadi disebut ko dia. Aram kita baca begulai Isaiah 43 ayat 21. Sidaknya orang ke ditempa aku. Nama arti laka jaku ditempa? Digagak Tuhan. Okey, ditempa aku. Ke aku empu. Nama arti jaku ke aku empu? Untuk ya. Untuk Jesus. Lalu sidak dekat belagu muji aku. Lalu tu utai ke disebut indah lagu kita selalu nyebut. Kita itu ditempa oleh Tuhan. Kita itu digagak oleh Tuhan. Lalu ke Tuhan. We are formed by God and for God. Kita itu digagak ke Tuhan. Lalu kita itu dikena Allah Ta'ala mulia muji ke namanya. Sepulai ngau lega puyan kesebut kita nya. Penghidup kita bisa kebuah. Kebuah ya. Kita itu di tempat awak ke penghidup kita mengkang ngemulia ke namanya. Mengkang muji namanya. Mengkang ngemesai ke namanya. Nama timbal muji Tuhan. Nyangka tu ya. Okey. Sidak yang nyangka oleh muji, haleluya, puji Tuhan. Lebuh sidak yang muji Allah Taala tenyak ngau mulut, tang ati dia jauh. Ada kenyak muji Tuhan? No. Ya. Nama arti lah kenyak kok muji Tuhan dia madah dia, bak dia dah. Jakub muji Tuhan dia, berjakub pasal lebuh kita muji ya. Kita muji ngau pengamat, ngau pengamat, ya. Ngau pemenal. Kita muji ngau roh. Erti Jakubnya nama-nama pengawak tidak kerja kita ke Tuhan. Kita bekerja bamat amat. Nyak tik merik puji ke Allah Ta'ala. Padang urus pihak bamat amat. Enti kita ngerja utai setengah-setengah nyilu kuku nama penyadi iya? Aku nanya kita baru. Enti kitai ngereja pengawa ke Tuhan setengah-setengah nyilu kuku, arap ke iya mega nyilu kuku, nama penyadi? Satu, dua, tiga. Dilua ke iya. Dini nu kitai meda nya ba pemandang? Bab ti ke berapa? Pansik lagi au. Okey. Ba pemandang enti enda salah ingat ku bab ketiga. Kan? Ji peda bab ketiga atau ke bab keempat. Bab ketiga ayat ke 20. Ya, bab ketiga. Enti kitai nyilu kuku. Enti kitai nyilu kuku, Tuhan deka ngeluaka kitai. So tu mah pengidup kitai ti dani. Pengidup kitai ti dani, pengidup kitai ti bisi tuju. Pengidup ti deka mega deka dikena Allah Taala. Kebuah kitai ditempa Iya. Kebuah kitai digaga Iya ngambika kitai ngemuliaka, mujika nama Iya. We are made by Him and for Him. Kitai digaga ulih Iya lalu digaga ke Iya. Kena ngemuliaka nama Iya. Nyangka kitai ba pengujung tu aram kitai bediri. Nyangka kitai belagu lagu nya kini. Ya. Bisi dalam translate dalam English Iban kan? We are made by him and for we by him and for him. Nadai ya. Okay, anyway. Aram kita berdiri. Lebuh kita berdiri tu kingat ke tu leka jaku. Anang ngasuh diri empu tinduk. Anang ngasuh diri empu ngantuk. Anang slumber. Tang awak ke kitai nyebut. Awak ke kitai nyebut, Tu aku Tuhan. Tu aku Tuhan. Kena pengidup aku. Tiap iku kitai tu udah ngerasuk ke Jesus. Tiap iku kitai tu udah ngerasuk ke Jesus. Jesus kau kitai. Tuhan Jesus ba kitai. Awak ke kitai nak rindang enggau utai ti ba dunya. Awak ke kitai enda ulih terunda-runda ngereja pengawa ba dunya. Tang pengidup kitai baka Jesus, pemakai aku, pemakai aku iya nya ka ngereja pengawa ke Allah Taala. Nama-nama pengawa ti dikereja kitai, bayak kitai ba opis, bayak ke kitai ba sekula, bayak kitai nyadi rumah tangga, ba rumah ba rumah awak ke pengidup kitai nyebut pemakai aku iya nya iya nya ngereja pengawa ke Tuhan. Tuhan Jesus nuan meda ati nuan meda pengingin nuan meda tiap-tiap iku bala kami ditu Tuhan. Nuan meda dini nu ati kami. Jesus kami nguna bantu nuan. Kami nguna tulung nuan. Awak ke pengidup pengidup kami tu mengkang pengerindu mengkang ati ti rindu deka ngemulia ke nama nuan. Ati ti chukup regas deka ngereja pengawa ke nuan. Bantu kami nemu musim ke diatu Tuhan. Lalu lebuh kami nemu tu musim ngetau, kami deka enggau jampat agi. Enggau lanchat agi ngereja pengawa ti diasuh Nuan. Berkat tiap iku semua raban ditu Tuhan. Nuan nemu tiap iku bala. Aku besampi Nuan muai roh selamba. Muai roh ti ngantuk ti tinduk. Tang aku besampi awakka Roh Kudus Nuan mengalir. Roh Kudus Nuan mengalir ba endur tu Tuhan. Roh Kudus Nuan terus mengalir ba endur tu Tuhan. Roh Kudus ti ti datai ari Nuan Tuhan baka bah besai. Bah besai ngalun datai ngagai pengidup kami. Lalu pengidup kami enda sebaka agi. Pengidup kami penuh enggau pengidup ti besemarak. Oh, pengidup pengidup ti besemarak, pengidup ti diserahka ngagai Nuan. Jesus tu kami. Tu pengidup kami. Tu pengidup kami Tuhan. Haleluya. Haleluya. Siap dibentuk demikian hidupku di tanganmu dengan urapan kuasa rohmu ku dibarui selalu jadikan ku Allah dalam rumahmu inilah hidupku di tanganmu bertugas turut kehendakmu pakailah sesuai rencanamu Ku mau sepertimu Yesus disempurnakan selalu dalam segenap jalanku memuliakan namamu. Bagaikan bencana siap dibantu demikian hidupku di tanganmu dengan urapan kuasa rohmu ku dibarui selalu jadikan kami jadikan ku Allah dalam rumahmu inilah hidupku di tanganmu bertugas turut kehendakmu pakailah sesuai rencanamu ku mau sepertimu ku mau sepertimu Yesus disempurnakan selalu selalu dalam segenap jalanku memuliakan Pemakai aku iya nya ngereja pengawa Iya ti nganjung aku. Oh, haleluya. Kingatka jaku tu menyadi. Pemakai kitai. Kitai ti ngasuh kitai puas. Iya nya ti ngasuh kitai kenyang. Iya nya ngereja pengawa Iya ti ngasuh kitai. Lalu nembuka pengawa nya. Haleluya. Pagi tu, Tuhan nganjung kitai ba tempat ti berbeza. Bisi nya ba rumah, bisi nya ba tanah, bisi nya ba tempat kerja, ba opis, ba kilang, ba berbeza keadaan kitai. Tang Tuhan nganjung kitai ngereja pengawa ba endur nya. Laka kitai nya enda dani, au laka kitai enda tinduk tang dani. Laka kitai berfungsi, laka kitai ngemenang, menang ke tempat endur kitai bediri, endur kitai bekerja, endur kitai dianjung. Lalu pagi tu aram kitai nyendiaka diri empu kitai. Laban Tuhan deka ngereja utai ti besai nengah kitai. Oh nyadika penampak iya. Ngasuh orang bukai dani ba tempat endur nya. Tang ke dulu nya kitai mesti dani. Kitai mesti disikap. Kitai mesti diurapi. Kitai mesti diberi penemu dalam. Laki kitai enda takut, enda surut, oh enda ngasaika diri empu mit. Arap kitai belagu tu lalu kitai besampi nyerahka diri empu kitai. Yes, hallelujah. Lalu sembah di Tuhan. Mau sepertimu Yesus Disempurnakan selalu Dalam segenap jalanku Memuliakan namamu Ku mau sepertimu Yesus Disempurnakan selalu dalam segenap jalanku memuliakan nama Ku mau sepertimu Yesus. Haleluya. Ku mau sepertimu Yesus sempurnakan Sempurnakan selalu selalu dalam segenap jalanku memuliakan namamu. Ku mau sepertimu, ku mau sepertimu Yesus. Sempurnakan selalu dalam segenap jalanku memuliakan namamu. Sekali lagi kita madah kami ke sebakal-bakal nuan Tuhanku. Mau sepertimu Yesus di Dalam segenap jalanku memuliakan namamu. Sekali lagi kita kita berlagu untukku. Mau sepertimu Yesus disempurnakan selalu dalam segenap jalanku memuliakan namamu. Memuliakan, memuliakan namamu. Memuliakan namamu. Ya. Amen. Lalu enti kitai ngasai Tuhan, aku deka ngena pengidup aku tu ngemuliaka nama Nuan. Aku deka ngena pengidup aku tu ngena awak, ngena ruang enggau peluang tu dikena nuan Tuhan. Tang ku besampi awakka Your favor be upon me, O Lord. Awakka hadirat, awakka pengasih nuan, urapan nuan datai ngagai aku, Tuhan. Enti ati nuan nyebut nya uji diri ke jaku, duri diri ke jari nuan. Yes, bisi agi bala ti tinggi agi nyebut, Tuhan aku deka ngemuliaka nama nuan. Amen. Tuhan Jesus nuan meda jari anak nuan Tuhan. Tang lebih agi nuan meda ati sida iya pagi tu. Tang lebih agi nuan meda pengeran ati sida iya Tuhan Jesus. Pagi tu Tuhan sampi aku awakka Your favor be upon them. Urapan baru pengasih nuan dadi diurapi ngagai pengidup sida iya Tuhan Jesus. Awakka pengidup sida iya enda sebaka agi Tuhan. Indah lebuh sida iya ngeluak ke leka jaku Leka jaku ti mudah nya nya ti muka pintu ati orang ti ninga. Oh, sapa-sapa orang ti enggau sida iya betemu, sida iya bisi mesej ti dibai sida iya. Sida iya bisi mesej ti dibai sida iya Tuhan. Oh, sida iya bisi mesej ti dibai sida iya Tuhan. Oh, Jesus, terima kasih. Tuhan berkat, berkat tiap iku, berkat tiap iku anak nuan Tuhan. Pagi tu, haleluya, urapan baru, urapan baru, urapan baru, urapan baru, haleluya, urapan baru. Mau sepertimu, Yesus disempurnakan Tuhan. Sempurnakan selalu dalam segenap jalanku memuliakan memuliakan namamu. Ku mau sepertimu Yesus disempurnakan selalu dalam segenap jalanku memuliakan namamu memuliakan namamu memuliakan namamu muliakan namamu memuliakan namamu. Hallelujah Jesus. Apai kami di serega. Pagi tu kami ngemaruh ke diri ba mua nuan. Sebedau kami dianjung ba tempat ti berbeza, ba pelayanan ti berbeza, ba tanggungjawab ti beperinsa, oh ba pengawa ti bebeza. Tuhan kami besampi pagi tu kami datai ngagai nuan. Oh kami minta pengasih Allah Taala nurun atas kami. Oh pengerindu Allah Taala nurun atas kami. Urapan Tuhan nurun atas kami. Tuhan nyikap kami. Tuhan mengurapi kami. Tuhan meri kami kuasa. Oh Tuhan meri kami urapan Roh Kudus ya. Nya alai Tuhan lebuh kami ngereja pengawa lebuh kami dianjung. Oh pengawa kami nya oh Tuhan diurapi Tuhan. Pengawa kami nya bekuasa. Utai ti dikereja kami nya Tuhan ngayan ke mulia Nuan, ngayan ke pemanas Nuan, ngayan ke pengerindu Nuan. Tuhan muka jalai, Tuhan meri penemu, Tuhan meri pengelandik, Tuhan meri penemu dalam. Tuhan semua utai ti dikereja kami simple tang bekuasa enggau luar biasa. Tuhan terima kasih ke pemanas Tuhan. Nuan ngelindung kami. Kami nemu ba luar nya mayuh singa ti mangah, ular ti bisa. Tang pagi tu Tuhan meri kami kuasa ngindik bala ular ti mangah ngalahka singa ti bisa. Haleluya! Nadai siku orang ulih ngalahka kami munyi ku jaku nuan ngagai Josua, Sepemanjai umur nuan, nadai siku orang ulih ngalahka nuan. Haleluya! Jesus terima kasih. Terima kasih ke pemanas nuan. Terima kasih ke jaku nuan. Terima kasih ke kuasa ti diberi nuan ngagai kami. Kami Tuhan dikerinduka nuan. Oh kami diurapi nuan. Kami Tuhan bekuasa ari semua kuasa ti bisi ba dunya tu. Laban Jesus mih ke bekuasa. Haleluya. Alai Tuhan pagi tu lebuh kami pulai, kami pulai enggau ati ti gaga, pulai enggau ati ti andal, pulai enggau panjung puji laban Tuhan udah meri pemenang ti besai ngagai kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi. So nyebut. Haleluya. Terima kasih. Okey, tau duduk. Yes, haleluya.